Udah, Tis, buruan. Kamu aja yang duluan atuh. Lu aja lu yang buru-buru. Kamu yang duluan, Pur. Lu aja, Tis, jalan duluan. Gimana saya mau bisa duluan kalau kamu ngalangin? Waduh. Udah. Berangkat. Tis, Tis. Apalagi, Pur? Terminal sono. Masya Allah. Berangkat. Mana Mimin tahu, tapi ya waktu motor Mimin hilang kan Mimin pusing tuh, Mimin lapor ke polisi. Min, beda tuh Min, kamu mah hilangnya motor, saya mah hilangnya bapak saya. Lapor polisi itu kalau hilang manusia itu 2 kali 24 jam, ini kan belum 2 kali 24 jam, Min. Ojek, Bang. Ojek yuk. Kang, jalan. Udah belum? Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah pulang, Jak? Hampir bentar, Mak. Bang Ojak mau ngopi kali, Mak? Beneran, lo mau ngopi? Udah biarin, Mak. Biar Ojak pergi sendiri aja. Biar saya aja yang bikin, Bang. Kagak usah, Mbak. Udah, biarin. Ntar Mak aja yang bikin, ya. Lu kagak bohong kan? Bohong apa, Bos? Soal ojek. Tidak. Saya mendengarnya langsung dari ibu-ibu yang membeli gado-gado, Bos. Soalnya ojek itu teman gua. Masa gua harus pukulin? Ya, jangan, Bos. Jangan. Terus gimana? Bagaimana kalau Bos bersaing saja? Bersaing gimana? Begini, Bos. Sebelum janur kuning melengkung, alangkah baiknya Bos mendekati Mbak Ratna terus. Terus gua sama ojek gimana? Ya, bagaimana kecerdasan dan kepintaran Bos saja mengambil hatinya Mbak Ratna. Jak. Ya, Mak. Kopi hitamnya habis. Ya udah, Mak, kagak usah. Kalau kopi susu mau? Emang kopi susunya ada? Ada. Mau? Mau, Mak. Waalaikumsalam, Bi. Gimana? Bapak udah ketemu? Masya Allah. Masih belum nyampe juga. Cari kemana atuh, Bi? Iya, Bi. Entis juga bingung atuh. Ya udah atuh, Bi. Waalaikumsalam. Bang, ke gang 12 berapa, Bang? Biasa. Biasanya berapa, Bang? 10.000 atuh. Nggak bisa 7.000? Nggak bisa, Bang. Ya udah deh, ayo jadilah. Beneran jadi ini teh? Beneran, Bang, jadi. Ya udah atuh, ayo. Ayo. Kopinya, Jak. Awas panas. Kasih, Mak. Jak. Mak mau ngomong sama lu. Ngomong apaan, Mak? Katanya lu lagi deketin si Ratna. Emak kata siapa? Ya, kagak perlu lo tahu dari siapa. Yang penting, bener apa kagak? Kemarin, Ojak habis nganterin anaknya si Ratna. Pas mau pulang, dia nawarin kopi. Ya Ojak minum aja di rumahnya, habis kagak enak. Mbak Tiur yang gosip. Katanya Bang Ojak lagi deketin Mbak Ratna. Taunya cuman ngopi. Lu ngapain kesini? Mak. Tis. Tis. HP bapak lu. Halo? Bapak? Ini nomor siapa? Minjem HP? Bapak teh lagi di mana tuh? Masya Allah. Ya udah tuh Pak, tunggu di situ aja. Nanti ke situ sekarang. Tis, bapak lu kenapa? Bapak saya di terminal, Pur. Udah 2 kali salah naik angkutan. Mau pulang, uangnya kurang. Pur, saya titip penumpang ya. Ya udah, Mas sini Mas. Maaf Bang, pindah motor ya Bang. Saya ada urusan penting. Udah Tis, buruan. Kamu aja yang duluan atuh. Lu aja lu yang buru-buru. Kamu yang duluan, Pur. Lu aja Tis, jalan duluan. Gimana saya mau bisa duluan kalau kamu ngalangin? Waduh. Udah. Berangkat. Tis. Apalagi, Pur? Terminal sono. Masya Allah. Berangkat. Semalam saudara saya telepon, nawarin kerjaan di restoran. Wah, enak atuh Min. Apanya yang enak? Ya enak atuh Min. Kalau kamu kerja di restoran, kamu bisa makan sepuasnya di sana. Tempatnya bersih. Makanan juga enak-enak Min. Ah, terus gini Min, kalau siang-siang kayak gini, kamu bisa telepon saya. Gini, Kang Tisna lagi di mana? Terus saya bilang, lagi di pangkalan, Min. Emangnya kenapa? Terus kamu ngomong lagi, udah makan siang belum, Kang? Terus saya jawab lagi, belum, Min. Emang kenapa? Terus kamu bilang, udah makan di sini aja, di restoran. Itu kan enak, Min. Saya bisa jadi makan di restoran gara-gara berteman sama kamu, ya kan? Mimin belum kasih jawaban. Sarapan belum ada, Mak? Belum.